Herr Rotgewehr! Jägi Otter! In the list number two, please come to the list. Aquila Secania, Arguras Dew, fighting now. Next fight, the Hateful Eight, the Norsemen. Aquila Secania Taurus and Arguras Dew, Cherokee, was the last fight in that list. Připomínám, že po skončení základního kola na listu 2, který je ten blížce k pódiu, uvidíte Buhurtové setkání s sedmi dámských týmů, tak si to nakategorují. So Aquila Secania, first round, take four, very soon and fast fight. Now will be second round, so we will see how quick is it.